Aprangsi nili YouTube channel Kelangver Karbi Anglong arat doan apanta Karbi Defense Officer ahinpen kardong lapente kadokave phanta jehin pini nili labangso video long nangli tungphan than pachini ponji labangke Indian Army Agnivir afuthak Agnivir kupilo matela Indian Army along nonaki mi ke paklang ponla Indian Army afuthak si nili labangso video long than pachini ponpo nili phan nakachu ningri do la nili video kelang atu matela nili video long comment nangki pidun alangli amen ke abinong hanse alangli la nili video long comment nang pidun iglo sar Agnivir alamta than pontha to tangte sar binong hanse nili nangli la nili phanaga chuningri ateng pensi nili la bangso video bangke selampon iglo tangte la Agnivir Indian Army aputhakle chethandam lona kechengsi nangli jongsi la Agnivir Indian Army along dunji mate job dunji protangte la minimum education 10 pass abangke dovek nangji la pente arta bangke 17.5 to 23 years la soang bong penangli jogdun long lo tangte litum la kicheng pen langdam sinang Indian Army selection process matela Agnivir along selection process kecheng silo nangli la online apply nangpo la pente written exam dopo nangli jongsi written exam along undun edlo plotangte nangli phan merit list paklangpo la pente next abang ke nangli la PST mate PET la running long jump 9 feet disc zigzag la hai hui padupo la pen deadlote last step lo la medical la pente documents verification la pendete final merit list paklang ponpo tangte la kecheng sila education aputhakle langdam sinang la category wise pangchengchi aprang nili nangli tumaphan chuningri lo nangli jongsi la defense along kidunji ninghang pikabang phu polotangte la nili YouTube channel matela Karbi Defense Officer channel along subscribe dam ignon la pente nangli jirpo jirpi tumaphan la Facebook WhatsApp long sitame share iktha tangte langdam sina Agnivir general duty laso apos along nangli jongsi apply dunji protangte la minimum education 10 pass do nangji la pente la metric along asontin asubject along sitame 33% dovek nangji la pente total 45% do nangji la pente Agnivir technical abang aphan ke minimum education la bangke 12 pass nangji la pente science stream nangji la pente asontin asubject along sitame nangli 50% do nangji la pente tuter sitame nangli la 50% abangke dovek nangpo tangte la Agnivir clerk matela storekeeper laso vacancy jongsi apos along jongsi nangli apply dunji protangte minimum education abangke nangli 12 pass dovek nangji ajat stream pen sitame choklo science arts commerce la pente asontin asubject along sitame nangli 50% do nangji la pente tutel a subject pangrum pet pen nangli 60% donangji la pente Agnivir tradesman all arms apos phanjong si nangli jogdunji protangte nangli 10 pass dovek nangji la pente asontin a subject long sitame nangli 33% donangpo la pente total 45% donangji tangte don marle atum la documents aputhakle langdam sina documents kenangji copy pilo pelotangte kechengsi labangke education certificate matela metric pass certificate la pente nangli la pass certificate admit card marksheet la hai huinangpo la pente hala storekeeper clerk technical la hai hui phansitami nangli la 12 pass certificate nangpo admit card la pente marksheet nangpo la pente domicile certificate la pente PRC certificate la pente birth certificate la pente caste certificate la pente character certificate la pente unmarried certificate la pente court affidavit la pente relation certificate abangke compulsory ke kali bon sitamila nangli hem along komatni akesar mate nangli korte jongsi la army along ke claim dundo pultangte hala so documents chevanlo pultangte nangli election sitame dopo
lapente nangli NCC certificate sitami compulsory ke kali bon sitami nangli longjong si NCC certificate dolo protangte nangli extra marks longpo mate la relaxation sitami dopo lapente pan card Aadhaar card documents abangke lahai hui anvedlo tangte langdam sinang la PET mate la PST mate la physical event aputhak kechengsi PST physical standard test labangke height abangke minimum la all candidate atuma bangke la 162 cm donangji lapente la elitum la ST candidate atuma phana bangke 157 cm dovek nangji lapente chest abangke la minimum 82 cm donangji lapente kepangkang penabang 5 cm donangji lapente la elitum ST candidate atuma bangke 77 cm donangpo lapente kepangkang penabang 5 cm donangpo lapente running along bangke all category phanta same lo la soldier general duty soldier clerk soldier technical storekeeper mate tradesman angton category atum phan mangta la running bangke same lo running bangke ko on lo purtangte 1600 meter running race along nangli jongsi 5 minute 30 second angbong jongsi patang un purtangte 60 marks longpo lapente 5 minute 45 second jongsi nangli patang un purtangte nangli 40 marks longpo lapena philo purtangte nangli disqualify lo mate running along bangke fair igdet po tangte next langdam sinang pull up mate la beam kibung abangke nangli jongsi batai kep bimbung un pulutangte nangli 40 marks longpo lasan thak si 9 set pulutangte 33 marks lapente 8 set pulutangte nangli 27 marks lapente batai troksi bimbung un pulutangte nangli 21 marks longpo lapente batai trok anvet nangli beam kibung un pulutangte nangli 16 marks longpo batai trok penjong si nangli ake komlo purutangte nangli beam along mate la pull up long abangke disqualify lo mate fair igdet po tangte la next event abang langdam sinang zigzag balancing along bang sitame nangli just qualify nang po ladak abangke ajara marks ta avelo lapente la next event abangke 9 feet ditch jump ladak sitame nangli ajara marks ta avelo lake just qualify nang po tangte la don marle tum nili la Agnivir Indian Army along kidunji aputhak nangli tum phan than pachini pon elo tangte la Agnivir aputhak le masapso chethan damlo na Agnivir kopilo protangte Agnivir sitami isi Indian Army lo matela ningkan pli aphan nangli Indian Army along claim dun iglong lo ningkan pli pena philo protangte nangli phan la 25% abangke permanent nang bipo la pente la 75% aphan bangke retirement mate hem nang to exit po hala hem retirement ke bang hut nangli la tutel nangli la hem ke bang hut nangli ningkan pli claim igdet pen hem ke bang hut nangli 12 lakhs tangka nang longpo la pente nangli kaprek atau comment sitami nang longpo la pente nangli jongsi defense along claim dun helang polotangte esonalam CRPF along BSF along Assam Rifle along CISF along mate la paramilitary along la pente nangli Assam Police along la hai hui along sitami nangli direct claim dun long lo mate join dun long lo mate la ex Agnivir atuma phan bangke extra reservation seat topo tangte don marli atum nili nangli tuma phan la Indian Army Agnivir aputhak nili than pachini pon iket lo nangli tum jongsi kopini video ke nangji mate kachini ne ason video nang selam pinangji protang ke nangli tumla nili phan comment alo nang than igno tangte don marli tum nili nangli tuma phan puthot chuningri le thot lo nangli tum jongsi defense along ki dunji ning hang pik abang phu protang te la nili YouTube channel long subscribe dam ignon nili lan so se defense related videos nang van pi ik verpo tangte don marli tum dome thak me kardom karbiang lo labente kado kawe phanta jai hind